Donc, juste un mot pour merci Erdogan d'avoir accepté de participer. Juste pour repréciser un problème petit technique, j'en suis vraiment désolé. Euh, donc, en fait, ce cours s'inscrit dans un programme qui est piloté par la région Auvergne-Rhône-Alpes et évidemment, je Mhm. les remercie. Et le programme a été coécrit avec, avec le professeur Arminet de la maternité bulgarienne et donc Action Santé Femmes. Euh, les personnes qui sont présentes pour participer à ce cours ont la chance d'avoir comme expert aujourd'hui Erdogan Nouz, qui est professeur en gynécologie obstétrique. Et comme c'est noté ici, il travaille dans deux établissements, l'hôpital, les hospices civils de Lyon, hôpital femmes, mères, enfants, et le service de gynécologie obstétrique du centre hospitalier de Thiers, ce qui n'est pas simple de travailler sur deux sites. Et Mhm. vraiment, c'est quelqu'un que j'apprécie énormément. Et ça ne m'étonne pas qu'il ait cette capacité. Euh, et c'est quelqu'un qui a une compétence en chirurgie assez rare. Et merci Erdogan de, voilà, de nous éclaircir dans ce domaine, le traitement des fibromes. Merci Արաքսալմանը, Henri-Jean. պրոֆեսորը Պրոֆեսորը խնդիր ուներ միանալու, շնորհակալություն է հայտնում պրոֆեսոր Էրդոգան Նոհուզին, որ ընդունել է հրավերը այս դասը վարելու համար, ինչպես տեսնում եք, աշխատում է ինքը Լիոնի Ֆամմեր Անֆան հիվանդանոցի մանկաբարձ գինեկոլոգիական ծառայությունում։ Այս ծրագիրը Action Santé Femme եւ պրոֆեսոր Արմինե Հարությունյանի հետ համատեղ է իրականացվում եւ ֆինանսավորում է Auvergne Rhône-Alpes մարզի կողմից, որին շնորհակալություն ենք հայտնում։ Պրոֆեսոր Էրդոգան Նոհուզը բացառիկ հատկություն ունի վիրահատելու եւ այսօրվա դասը վերաբերելու է արքանդի միոմաների վարմանը։ Merci pour cette introduction à vous deux. Merci Henri-Jean. Tout d'abord, Bari Yereko. Je crois que effectivement le soir, c'est un peu tard, là, c'est 7 heures ou 8 heures en Arménie. Donc, je suis honoré par l'invitation faite par Henri-Jean Philippe, par le professeur Philippe et par Action Santé Femmes, qui a une place particulière dans mon cœur. Je ne crois pas au hasard, Henri-Jean Philippe. Si j'en suis là, c'est que effectivement, on a eu quelques éléments de la vie qui ont fait que on a fait un bout de chemin ensemble avec ASF, toi et tant d'autres. Je voulais aussi remercier donc les organisateurs. Donc, je n'ai pas bien retenu le nom de notre collègue arménien de la maternité en Professeur Arménie, mais je Arminet, remercie. qui est là. Voilà, professeur Parminet, donc, du coup, et puis notre région Auvergne-Rhône-Alpes, à laquelle je voue ma profession des deux sites sur lesquels j'œuvre. Donc, on m'a chargé Շնորհակալություն եմ de faire. հայտնում if I could just add, շնորհակալություն եմ հայտնում Oui. այս ներածության համար եւ շնորհակալություն եմ հայտնում պրոֆեսոր Անրիժան Ֆիլիպին ինձ հրավիրելու համար, ինչպես նաեւ Auvergne Rhône-Alpes ռեգիոնին ֆինանսավորման համար։ Եթե Անրիժանը ինձ հրավիրել է պատիվ ունեմ մասնակցելու եւ պատահական չէ, որովհետեւ մի երկար ճանապարհ ենք անցել միասին, ինչպես մենք իրար հետ որպես գոլեգաներ, այնպես էլ Action Santé Femme կազմակերպության հետ։ Շնորհակալություն եմ հայտնում պրոֆեսոր Արմինե Հարությունյանին այս ծրագրի համար եւ անցնենք այսօրվա դասին։ Voilà. Բարև ձեզ, ես նույնպես ուզում եմ շնորհակալություն հայտնել պրոֆեսորներին, որովհետև մեր անձնակազմը, ինչպես նաև հանրապետության մանկաբարձ գինեկոլոգները անհամբեր սպասում են այս դասընթացներին։ Կրկին անգամ շնորհակալություն եւ կարծում եմ շարունակական է լինելու մեր դասընթացները։ Je veux également remercier les deux professeurs et notre équipe de notre maternité ainsi que les gynéco-obstétriciens des autres maternités attendent impatiemment ce cours et elle espère que ces cours auront leur suite. Je l'espère également. Eh bien, commençons alors. Entrons dans le vif du sujet. Alors, donc on m'a chargé, et merci pour la confiance, de parler de la prise en charge thérapeutique des fibromes utérins. Les fibromes utérins, vous le savez, c'est une pathologie, c'est l'une des pathologies, pour pas dire la plus fréquente, qui affecte les femmes. De l'ordre de 50 à 80% des femmes sont touchées par cette, si on peut parler de pathologie bénigne, le plus souvent. Il s'agit donc d'une tumeur monoclonale bénigne qui dépend des hormones, des oestrogènes, et qui affecte au fil des âges, au fil de la vie de la patiente, de 30 à de 5-10%, puis jusqu'à 60, voire 80% selon l'ethnie de la patiente. On sait qu'il y a des causes. Oui. Oui, des paragraphes presque pareils pour que j'arrive à retenir.
Այսօր խոսելու ենք արքանդի միոմաների բուժման վերաբերյալ հիմնականում։ Ասեմ, որ արքանդի միոմաները ամենահաճախ հանդիպող հիվանդություններից են, պաթոլոգիաներից են, եթե չասեմ, որ ամենահաճախ հանդիպողներից են։ Արքանդի միոմաները էստրոգեն կախյալ, մոնոկլոնալ բարորակ ուռուցքներ են, եւ կարելի է ասել, որ կնոջ կյանքում հատկապես ավելի մեծ տարիքով կանանց շրջանում բավական հաճախ են հանդիպում, եթե 30 տարեկան կանանց շրջանում պաթոլոգիայի տոկոսը կազմում է 5-ից 10, ապա տարիքի հետ 45 տարեկանում կարելի է արդեն խոսել 40-ից 60% մասին։ Donc, chez nous en France, ça représente cette pathologie la première cause d'ablation de l'utérus, donc d'hystérectomie pour pathologie bénigne. C'est aussi la première cause d'anémie par carence en fer. Ֆրանսիայում հիստերեկտոմիայի առաջին պատճառը, արքանդի հեռացման առաջին պատճառը դա հենց միոման է, ինչպես նաև դաշտանադադարում չգտնվող կնոջ մոտ քրոնիկական երկաթդեֆիցիտային անեմիայի առաջին պատճառն է։ Alors, vous savez qu'on définit les fibromes de par leur situation. On parlait avant de fibromes sous-séreux, sous-muqueux, intracavitaires, interstitiels. Et maintenant, il est communément admis par nos sociétés savantes internationales et françaises qu'il faut homogénéiser nos classifications de façon à parler le même langage, qu'il s'agisse de radiologues, qu'il s'agisse de gynécologues médicaux ou de gynécologues chirurgiens, et puis pour poser une indication éventuellement de thérapeutique, notamment chirurgicale. Գիտեք, որ երկար ժամանակ արքանդների միոմաների տեղակայման մասին խոսելիս տարբեր անվանումներ ու տարբեր տերմիններ էին օգտագործում, ասում էին սուբսերոզ, սուբմուկոզ, արքանդի խոռոչում գտնվող, ինտերստիցիալ եւ այլն։ Հետագայում որոշում կայացվեց, որ եւ ռադիոլոգները, եւ գինեկոլոգները, եւ բոլոր բուժաշխատողները, որպեսզի խոսեն նույն լեզվով, ընդունվեց համատեղ, համասեր դասակարգում միոմաների։ Et vous savez pourquoi il est important de faire cette classification? Pour être très simple, le 0, 1, 2, c'est type de la classification de la Fédération internationale de gynécologie obstétrique. La FIGO 0, 1, 2 vont relever un traitement par naturel, par thérapie. Et les autres types, 3, 4, 5, 6, 7, ça sera une voie haute, le plus souvent célioscopique, c'est-à-dire laparoscopique, voire selon la taille, par laparotomie. Ինչու համար է շատ կարևոր այս դասակարգումը, որը իրականացրել է Ֆիգոն, քանի որ գիտենք, որ ըստ տեղակայման վայրի ընտրում ենք վիրահատական ճանապարհը, թե ինչպես ենք իրականացնելու վիրահատությունը, այս արդյոք դա լինելու է լապարասկոպիկ ճանապարհով, հեշտոցային ճանապարհով, թե լապարատոմիկ ճանապարհով, այսինքն ըստ դասակարգման ու տեղակայման ընտրվում է վիրահատության ձևը։ Alors, ces principes de la prise en charge, pour finir sur l'introduction, vous le savez, c'est comme pour un prolapsus, pour une descente d'organes, un trouble de la statique pelvienne, on ne traite que des femmes qui sont symptomatiques. J'avais un patron qui disait, lorsque j'étais étudiant en médecine, mes enfants, on ne traite pas des images. Շատ կարևոր է մի բան, որ ինչպես պրոլապսների դեպքում, ինչպես այլ հիվանդությունների, որոշ այլ հիվանդությունների դեպքում, միոմաների դեպքում եւս բուժում ենք այն կանանց, ովքեր ունեն ախտանշաններ։ Ես ունեի մի դասավանդող, որ ասում էր՝ իմ երեխաներ, մենք չենք բուժում պատկերները, այսինքն էխոգրաֆիկ պատկերը, այլ բուժում ենք պացիենտի։ Lorsqu'on parle de fibromes, les patientes sont très inquiètes. Il faut les rassurer. Les rassurer, ça veut dire quoi? C'est qu'il faut leur dire que dans 95, pour pas dire 99% des cas, il ne s'agit pas d'une lésion maligne. Ensuite, il faut fixer des éléments qu'elles puissent retenir tout au long de leur vie. Si vous commencez à parler en centimètres, les comptes rendus d'échographie ou d'IRM vont se perdre. Et puis les patientes vont peut-être déménager, changer de gynécologue, changer de médecin. Et puis si c'est la première fois que vous voyez ces patientes, vous allez leur dire, bah, écoutez, il y a un fibrome. Sauf que la dame, elle se rappelle qu'il y avait un fibrome, mais on ne sait pas si ce fibrome, il est plutôt en diminution de taille ou en augmentation de taille. Et moi, j'ai pris l'habitude, comme nos maîtres l'ont enseigné, de parler avec des éléments très simples. On va parler en fruits. Vous avez un fibrome, madame, qui est de la taille d'une noisette, qui est de la taille d'une noix, qui est de la taille d'une clémentine, d'une orange, d'un pamplemousse. Et ces éléments vont fixer la patiente dans quelque chose de concret, c'est-à-dire qu'elle va se rappeler toute sa vie qu'elle avait une noix. Et si vous la voyez 10 ans après, ou un de vos collègues vous la voit dans une autre région, dans un autre service 10 ans après, et que la noisette ou la noix sont devenues un pamplemousse, il y a nécessairement une évolution de taille. Et à contrario, si vous aviez une orange, un pamplemousse, et que vous trouvez
vers 45, 50, 55 ans, une noisette, c'est un fibrome qui est en train de s'atrophier. Ça vous permet très simplement d'avoir une idée dynamique de la chose pour ne pas poser par excès ou par défaut une indication éventuellement de prise en charge, qu'elle soit médicale, chirurgicale ou intermédiaire. Երբ որ խոսում ենք si c'est possible des paragraphes un peu plus courts, mais ça va, ça je vais retenir parce que c'était simple. Երբ որ խոսում ենք պացիենտների հետ, սովորաբար կանայք շատ անհանգստացած են միոմաների արկայությամբ եւ շատ կարեւոր է կանանց հանգստացնել, ասելով որ միոմաների 99%-ը չեն կարող չարորակ դառնալ եւ ինչպես հանգստացնել պացիենտին, նրան տալ հասկանալի տեղեկություններ, սովորաբար երբ որ խոսում ենք պացիենտի հետ, նրան ասելով ու ցույց տալով էխոգրաֆիկ կամ MRT-ի պատկերը, ասելով, որ միոմայի չափերը այսքան սանտիմետր են, իրենք չեն հիշելու բնականաբար, եւ հետագայում, եթե փոխեն քաղաքը, փոխեն բժշկին եւ այլն, մոռանալու են հաստատապես, թե քանի սանտիմետր էր իրենց միոմայի չափը։ Ես սովորություն եմ դարձրել հեշտացնել այս գործը եւ ընտրել եմ մրգեր, որոնցով կարող եմ համեմատել եւ իրենց ասել, օրինակ, տիկին ձեր միոմայի չափը պնդուկի չափ է, ընկույզի չափ է, մանդարինի չափ է կամ օրինակ նարնջի չափ է։ Այս դեպքում գոնե հաստատ կինը կհիշի եւ եթե հետագայում այլ ռադիոլոգ եւ այլ գինեկոլոգ հանդիպի, գոնե կինը կհիշի, թե ինչ մրգի հետ էր ասոցացվում իր միոման։ Alors, quelle prise en charge proposer à ces patientes? Tout d'abord, bien sûr, tout ce qui est le moins invasif possible, donc un traitement médical. On va parler d'hormonothérapie, on va parler de traitement antifibrinolytique, de traitement antalgique et anti-inflammatoire. Հիմա ինչ բուժում առաջարկել այդ կանանց։ Առաջին ընտրությամբ առաջարկել ամենապակաս ինվազիվ տարբերակը, այսինքն դեղորայքային բուժում, որը իր մեջ ներառում է հորմոնալ բուժում, հակաֆիբրինոլիտիկներ, ցավազրկող բուժում եւ հակաբորբոքայիններ։ En deuxième intention, c'est la chirurgie. On parle d'ablation des fibromes, de myomectomie. Cette myomectomie, elle peut être faite, on a parlé en préambule, de classification FIGO et en fonction de la taille et de la situation des fibromes, on pourra avoir recours à une ablation par hystéroscopie, par voie naturelle donc, par voie cystoscopique, possiblement assistée par le robot ou par laparotomie. En dernier recours, on enlèvera l'utérus, donc l'hystérectomie. Ինչ բուժում հաջորդը երկրորդ ընտրությունը դա վիրահատությունն է, միոմեկտոմիաները։ Եթե խոսում ենք միոմեկտոմիաների մասին, կախված միոմայի տեղակայումից եւ կախված միոմայի չափերից, կարող ենք առաջարկել հիստերոսկոպիկ ճանապարհով, կարող ենք առաջարկել լապարասկոպիա, հավանաբար նաեւ կունենանք ռոբոտային օգնություն, ռոբոտի օգնություն, կարող ենք առաջարկել լապարատոմիա, ինչպես նաեւ կարող ենք առաջարկել հիստերեկտոմիա, այս ընդհանուր առմամբ կարող ենք առաջարկել հիստերեկտոմիա։ Et puis, il y a des alternatives non chirurgicales, l'embolisation sélective des artères utérines, la radiofréquence et puis les ultrasons focalisés. On va revoir tout ça en détail. Դրանից բացի արկա են ոչ վիրահատական այլ ընտրանքներ, մասնավորապես արքանդային զարկերակների սելեկտիվ էմբոլիզացիան է, ռադիոհաճախականությամբ բուժումը, ինչպես նաև ուլտրաձայնով բուժումը։ Alors, tout d'abord, le traitement médical, les antifibrinolytiques et les anti-inflammatoires. La logique tient au fait que ces règles abondantes qui seraient dues à des fibromes de type 0, 1 ou 2 sont entretenues par une réaction chimique locale qu'on appelle une fibrinolyse. Et donc, le recours aux antifibrinolytiques a ceci comme postulat que le fait de traiter cette fibrinolyse locale va avoir pour corollaire de traiter les saignements et donc transitoirement permettre aux patientes de saigner moins ou de ne plus saigner, soit de façon prolongée, soit de façon transitoire dans l'attente d'une prise en charge plus invasive. Եթե հիմա անդրադառնանք տարբեր միջոցներին, եթե վերցնում ենք հակաֆիբրինոլիտիկները, գիտենք, որ արքանդի միոմաների հետ կապված արկա են առնահոսություններ, որոնք պահպանվում են տեղային ֆիբրինոլիզի հետևանքով։ Եթե նշանակում ենք հակաֆիբրինոլիտիկներ, դա թույլ է տալիս մեզ միոմաների հետ կապված առնահոսությունները բուժել կամ երկարատև հեռանկարում կամ կարճաժամկետ հեռանկարում։ Alors, s'agissant des recommandations des sociétés savantes, et nous on se réfère beaucoup aux recommandations du Collège national des gynécologues obstétriciens français,
eh bien, les anti-inflammatoires sont aussi proposés pour réduire ces saignements, mais ils s'avèrent quand même moins efficaces. Ils sont surtout efficaces lorsque les patientes, en plus du tableau de saignement, présentent également des douleurs qui sont plus ou moins importantes, et ces douleurs qui peuvent être soit dues au colique expulsif, c'est-à-dire l'utérus va se contracter lorsque les caillots sont contenus dans l'utérus et puis va expulser le contenu utérin, ou alors par des lésions qu'on appelle de nécrobiose aseptique des fibromes. Donc, les anti-inflammatoires seront efficaces également en complémentarité des antifibrinolytiques. Բազմաթիվ գիտական ընկերություններ կան, բայց ոչ ֆրանսիացի գինեկոլոգների քոլեջը, որոնք խորհուրդ են տալիս օգտագործել ոչ ստերոիդային հակաբորբոքային դեղամիջոցներ, որոնք նույնպես նվազեցնում են արնահոսությունները, սակայն դրանց արդյունավետությունը ավելի ցածր է, քան հակաֆիբրինոլիտիկներինը, դրանք կարող են արդյունավետ լինել այն դեպքում, երբ որ միոման ուղեկցվում է ցավերի հետ եւ ցավերը հիմնականում կապված են լինում լյարդացած արյան հետ արյան արքանդի խորոչում, ինչը թույլ է տալիս սպազմերի միջոցով դրանք արտամղել արքանդի խորոչից։ Ensuite, on attaque l'hormonothérapie, donc les progestatifs. Les progestatifs, ils s'avèrent finalement plutôt décevants. J'ai mis en fait une ligne en mettant attention aux macroprogestatifs. À l'heure actuelle, il y a une levée du bouclier contre ces macroprogestatifs qui sont source de méningiome, donc ces tumeurs bénignes qui affectent les méninges. Donc les patientes qui ont une imprégnation déjà macroprogestative, ça reste une contre-indication, mais parfois, s'agissant de balance entre le bénéfice d'un traitement à risque et le risque attendu, on peut être amené de façon transitoire à y avoir recours, bien que ça se réduise de plus en plus ce champ d'action parce que les laboratoires ne prennent plus de risques et il y a pratiquement plus sur le marché de macroprogestatifs à l'heure actuelle que l'on puisse utiliser sans arrière-pensée. C'était un traitement qui marchait bien. Malheureusement, eu égard à ces alertes sanitaires, on n'y a pratiquement plus recours. Հիմա մի փոքր խոսենք հորմոնալ թերապիայի մասին, ինչ վերաբերում է պրոգեստոգեններին, դրանք մի քիչ ավելի պակաս արդյունավետ են ու հիմնականում լավ արդյունքներ ցույց չեն տալիս։ Այստեղ ես նշել եմ ուշադրություն դարձնել մակրոպրոգեստագեններին, որովհետև հայտնի է, որ դրանք բարձրացնում են մենինգիոմայի զարգացման ռիսկը, հատկապես այն պացիենտների մոտ, ովքեր հակում ունեն, ովքեր նախկինում անամնեզում ունեցել են նման դեպք։ Ամեն դեպքում դրանք կարող են արդյունավետ լինել կարճաժամկետ արյունահոսությունների դեպքում, բայց ոչ միոմայի ծավալի վրա, բայց բավական շատ են լաբորատորիաները, որոնք հրաժարվում են տվյալ դեղը նախատեսել նաև միոմաների բուժման համար։ Donc, il faut bien comprendre que les macroprogestatifs, on oublie pratiquement. Il nous reste les microprogestatifs. Ces microprogestatifs, ils sont pour l'instant encore utilisés dans cette indication. Ils ont quand même un effet anti-œstrogénique qui est modéré. C'est pas le traitement de fond d'un fibrome. Donc, les progestatifs et les fibromes, ça ne marche pas. Par contre, ça va marcher sur les effets des fibromes qui sont dans la cavité ou pas loin, donc qui vont aussi avoir un effet d'hyperplasie associé, donc de la muqueuse utérine qui va être très épaisse. Puis parfois, des patientes, quand elles ont des fibromes, elles ont aussi des polypes associés et on va agir en atrophiant la muqueuse utérine, en empêchant cette pousse, donc en contrant un petit peu l'effet œstrogénique certes modéré et essayer de diminuer les saignements. Et je finirai cette diapo en disant que on a, pour éviter l'effet de premier passage hépatique, pour éviter donc les comprimés à prendre tous les jours, une recommandation quant à l'utilisation d'un stéroïde à progestérone, de DIU ou levonorgestrel. Ինչ վերաբերում է ի հակադրություն մակրոպրոգեստոգենների, կան միկրոպրոգեստոգեններ, որոնք դեռևս միոմաների բուժման համար կարող են օգտագործվել։ Դրանք ունեն հակաէստրոգենային չափավոր ազդեցություն, սակայն միևնույն ժամանակ չեն հանդիսանում միոմաների բուժման եղանակ։ Դրանք ավելի շատ արդյունավետ են հարակի ծաղտահարումների վրա, որովհետև գիտենք, որ միոմա ունեցող կանանց մոտ նաև հաճախակի առկա է արքանդի լորձաթաղանթի հիպերպլազիա եւ այս դեպքում նաև առկա են հարակից ուղեկցող պոլիպներ եւ օգտագործելով միկրոպրոգեստերոնները կարող են ատրոֆիայի ենթարկել լորձաթաղանթը եւ նվազեցնել կապված արնահոսությունները։
Եվ կավարտեմ այս թեման ասելով, որ հիմա ամենաշատը խորհուրդ ենք տալիս օգտագործել լևոնորգեստրելի պարունակությամբ ներարքանդային պարույրներ, ինչը ավելի արդյունավետ է։ Alors ensuite, on poursuit toujours dans l'hormonothérapie. On parle des analogues de la gonadotrophine, de la GnRH, de la gonadotrophine releasing hormone. C'est un effet Նորից դեռ anti-œstrogénique. allez-y. Oui. Donc c'est un traitement en fait qui va mettre de façon transitoire les patientes pratiquement en ménopause. Donc on utilise ce traitement quand on a des fibromes qui sont symptomatiques de taille importante pour plusieurs indications. D'abord parce que les patientes, elles ont tellement de saignements qu'elles ont le taux de fer qui va diminuer, elles vont être en anémie et on sait que opérer des patientes qui sont anémiées, on court en risque chirurgical, on court en risque sur les complications post-opératoires et ça a été prouvé notamment en chirurgie orthopédique, en chirurgie digestive et on peut aussi le considérer pour cette chirurgie gynécologique. Donc transitoirement, on va bloquer la croissance, voire faire involuer les fibromes. Ça veut dire qu'aussi, une patiente chez qui on ne pouvait pas envisager une célioscopie, une chirurgie laparoscopique, eh bien, 3, 4, 5, 6 mois au maximum de traitement par analogue vont permettre d'avoir un fibrome qui est un pamplemousse qui va devenir une clémentine. Et donc, on va pouvoir, au lieu d'ouvrir le ventre et de faire une laparotomie, de faire une chirurgie minimale invasive par célioscopie. Au même titre qu'une patiente qui a par exemple beaucoup de saignements, qui est anémiée et qui a un fibrome qui fait 4-5 cm, qui est de type 0-1, c'est-à-dire qui est plutôt dans la cavité utérine, eh bien, il faudrait soit l'opérer en 2 fois, soit essayer de lui mettre les analogues. On a non seulement l'avantage de corriger l'anémie et d'avoir des suites plus simples chez cette patiente, mais surtout d'espérer une opération en un temps, donc de façon unique. Հիմա էլի մնանք հորմոնալ բուժման մեջ եւ խոսենք գոնադոտրոպին ռելիզինգ հորմոնի անալոգների մասին։ Սրանք ունեն հակաէստրոգենային ուժեղ ազդեցություն եւ ավելի շատ օգտագործվում են այն դեպքում, երբ որ միոման չափերով այնքան մեծ է եւ միոման այնքան առնահասություն է առաջացնում, որ հնարավոր չի ուղղակի օրինակ լապարասկոպիկ ճանապարհով նախատեսել պացիենտի բուժումը։ Դրանք երկարաժամկետ կիրառման համար չեն, կարճատև օգտագործման համար են, մոտ 3-ից 6 ամիս, հատկապես այն պացիենտների դեպքում, ում անհրաժեշտ է յաթի պաշարների նորմալացում մինչև հասնել վիրահատական փուլին, բացի դրանից կան շատ կանայք, ովքեր ունեն շատ մեծ պիլիոմա, եւ եթե նորմալ դեպքի պետք է անենք լապարատոմիկ ատոմ որնենք վիրահատություն, այս Կարգաշտային ճանապարհով փուլով, այս դեպքում գոնադոտրոպին հորմոնի անալոգները թույլ են տալիս կախարգել միոմայի չափ մեծացումը, որոշ դեպքում անգամ խոցել, ինչ թույլ է տալիս, որպեսզի մեկ անգամով իրականացնենք վիրահատությունը կամ մեկ փոխարեն իրականացնենք լապարասկոպի։ Alors, qui dit analogue de la GnRH dit ménopause. Qui dit ménopause, ça veut dire qu'il y a une ostéoporose, de facto, qui va se produire. C'est pour ça qu'on limite le plus possible, quand bien même on a une adbacthérapie, c'est-à-dire qu'un apport d'œstrogène pour éviter les effets de l'œstropénie, eh bien, ce traitement doit être le plus court possible. C'est pas un traitement non plus à envisager au long cours pendant plusieurs mois. Ամեն դեպքում սա մի բուժում չէ, որը պետք է նախատեսենք բազմաթիվ ամիսների ընթացքում, որովհետև գիտենք տվյալ հորմոնի տվյալ դեղամիջոցների օգտագործման եւ ով ճանադատար խոսում է դատանշանների մասին, մասնավորապես սոսիալական, ուստի նպատակը երկարաժամկետ նշանների համար։ Ensuite arrive le traitement qui, pour moi, et à l'heure actuelle, c'est pas vraiment une révolution, mais c'est une belle évolution d'un traitement qui est quand même très efficace. Très efficace, mais il y a quand même des particularités et surtout des précautions. Ce sont les antagonistes de la GnRH pris par voie orale. C'est une thérapie qui combine le Relugolix, le Stradiol et l'acétate de norethistérone. Le nom commercial, c'est le Reico. Donc, le Relugolix, c'est un antagoniste des récepteurs de la GnRH. On verra tout à l'heure sur un schéma explicatif quel est le mode de fonctionnement.
Il va induire ce traitement, donc une baisse de la FSH, de la LH, de l'estradiol et de la progestérone de façon similaire aux agonistes que l'on vient de voir. Dans la même prise du comprimé, il y a aussi de l'œstradiol, donc c'est l'adbacthérapie, c'est-à-dire que ça va permettre d'atténuer les signes fonctionnels liés à la perte en œstrogène. Et puis un progestétif de synthèse qui va réduire le risque d'hyperplasie endométriale qui va être induite par cette adbacthérapie œstrogénique. Հիմա խոսենք մի բուժման մասին, որը ինձ համար ոչ թե հեղափոխություն է, այլ գոնե էվոլյուցիա է։ Դա gonadotropin հորմոնի անտագոնիստներն են։ Դա մի բուժում է, որը իր մեջ առնում է ռելուգորիքս, էստրադիոլ եւ նորեցիստերոնի ացետատ։ Այդտեղին անվանումը RIECO, դա համարվում է ռեցեպտորների անտագոնիստ, ինչպես է գործունեության մեխանիզմը, նվազում է FSGN, LDL եւ պրոգեստերոնը, իր մեջ պարունակում է նաեւ էստրադիոլ, որը էստրոգենի հետ կապված առաջացնում է ախտանշանի թևածում եւ պարունակում է նաեւ սինթետ պրոգեստերոն, որը նվազեցնում է էստրադիոլով առաջացող էնդոմետրիալ բակտերիոզис։ Alors, les indications pour ce traitement, c'était l'endométriose et les fibromes. Et on a tardé de 1 voire 2 années, voire plus par rapport à nos voisins européens, par rapport aux États-Unis et aux pays, parce que fallait trouver le service rendu par ce médicament pour qu'il puisse être remboursé. C'est un médicament qui est très efficace. On prend un comprimé par jour qu'il faut débuter les 7 premiers jours du cycle de la femme. Սա դեղամիջոցություններն են միոման, էնդոմետրիոզը, դեղաչափավորակ մեկը, սկսել ցիկլի առաջին օրը, եւ մենք բավական ուշացել են եվրոպական մեր հայրենիքի համեմատ, որովհետեւ ի տարբերություն այլ երկրների Ֆրանսիայում ցանկից փոխհարուցումը ընդհանրապես 2020 թվականին է հաստատվել։ Alors, ce médicament, donc cet agoniste, va aller au récepteur de la GnRH et va bloquer donc la liaison entre, avec la GnRH endogène. Et c'est une action irréversible. À l'arrêt du traitement, il y a une reprise en fait de l'axe hypothalamo-hypophyso-gonadique. Pardon, il y a d'autres voix qui a coupé. Est-ce que vous pouvez redire, s'il vous plaît, parce que la personne n'a pas entendu. Et le mécanisme d'action, c'est que cet antagoniste va se lier au récepteur de la GnRH, bloquer donc la liaison avec la GnRH endogène, et c'est ce qui va bloquer l'axe hypothalamo-hypophyso-gonadique. Et c'est une action qui est réversible à l'arrêt du médicament, quelques jours, quelques semaines après. Eh bien, l'axe hypothalamo-hypophyso-gonadique reprend son fonctionnement normal. Ինչպես է աշխատում մեխանիզմը դեղամիջոցի բլոկավորում է հիպոֆիզիկոմոսիոնությունը եւ դեղամիջոցը դադարեցնելուց հետո քանի շատ հետո ֆունկցիոնալ վերականգնվում է։ Il y a plusieurs études qui ont validé l'efficacité de ce traitement, notamment une étude de non-infériorité. C'est-à-dire que le fait de prendre ce médicament-là, on l'a comparé au médicament existant, un agoniste de la LHRH, de trophin-reversing hormone. Eh bien, on a observé une efficacité quasi similaire, avec une réduction notable, significative des saignements, du volume des fibromes, du volume de l'utérus. Et ceci avait pour corollaire, du coup, une augmentation des taux d'hémoglobine. Բազմաթիվ հետազոտություններ կատարվել, որպեսզի համեմատեն ռելուգոլիցիանալությունը դեղի անալոգների հետ եւ ինչ է հասկացել, որ նկատելի ազդեցություն է առնվազնությունները, նկատելի ազդեցության ծավալները, ինչպես նաեւ միոմանների ծավալը եւ որպես դրա հետևանք բարձրանում է նաեւ հեմոգլոբինի մակարդակը։ Les employés sont des toxicités quasi similaires quand on prend le Relugolix versus
un antagoniste, eh bien, on va avoir agoniste-antagoniste, une diminution des saignements et puis le pourcentage des femmes avec cette efficacité quasi similaire. Et de la même sorte, pareil, truc est du volume du fibrome, du volume de l'utérus et du taux d'hémoglobine avec un gain qui est similaire dans les deux populations. Ensuite, il y a une étude, l'étude Liberty à 24. Oui. Այստեղ ներկայացված են արդյունքները, համեմատված է Relugolix-ի արդյունավետությունը ԳՌՀ-ի անալոգների հետ ու տեսնում եք, որ նմանատիպ արդյունքներ են ցույց տալիս, այսինքն կարելի է ասել, որ նոր դեղամիջոցի արդյունավետությունը բավականին բարձր է։ Toujours sur une étude pour l'efficacité du Relugolix, il y a l'étude Liberty qui a été publiée dans le New England Journal en 2021. C'est une étude qui fait un point à 24 semaines de traitement, Relugolix versus placebo. Il y a une efficacité significative, donc prouvée, sur la diminution du volume des règles, la diminution du volume de l'utérus, la diminution des douleurs, la diminution du taux d'hémoglobine. Il faut bien avertir et parfois nos collègues gynécologues médicaux que quand bien même il y a cette efficacité, les images ne se modifient pas. Donc on revient à la diapositive d'avant. C'est-à-dire qu'on a un fibrome qui était symptomatique, la patiente saignait, la patiente avait des douleurs, la patiente était anémiée. On met ce traitement en route. Le fibrome, on est un peu déçu quand on compare les images, ça ne diminue pas autant de façon significative. Mais ça, à la limite, c'est relégué au second plan parce que la patiente, elle n'a plus de douleur, plus de saignement, elle n'est plus anémiée et puis ses règles ont diminué. Donc, on ne traite pas des images, c'est-à-dire que l'image va persister un certain temps, mais ces symptômes vont aller en s'améliorant. Իրելի հետազոտության մասին է խոսքը, որտեղ խոսվում է Relugolix-ի արդյունավետության մասին, հետազոտությունը տրվում է Liberty անվանումը եւ իրացվել է 24 շաբաթ բուժումը ընդունելով արձանագրվել նշանակալի արդյունավետություն, մասնավորապես դաշտանային արյունահոսության ծավալի նվազում, ականդի ծավալի փոքրացում, հեմոգլոբինի մակարդակի բարձրացում եւ ցավերի նվազում։ Ամեն դեպքում ուզում եմ ձեր ուշադրությունը հրավիրել մի փաստի վրա, որ միոմաների ծավալի նվազում չի արձանագրվել, բայց այն փաստը, որ պացիենտը չունի ցավերի հեմոգլոբինի մակարդակի բարձրացում եւ այլն, արդեն մեծ նշանակալի արդյունք կարող ենք համարել։ Ամեն դեպքում վերադառնում եմ նախորդ իմ ասացին, երբ որ էխոգրաֆիկ պատկերը չեն բուժում, այլ պացիենտի մոտ պահպանվում է նույն պատկերը միոմայի չօգտվել, բայց գոնե կան սիմպտոմներ, որոնք խանգարում են։ Et pour ce qui est des effets secondaires, eh bien, que ce soit les bouffées de chaleur, les céphalées, l'hypertension, eh bien, il n'y a pas de différence significative entre le placebo et le Relugolix. Ինչ վերաբերում կողմնակիազեցների իշխանությանը, որ տարածություն չի նկատվել, պլացեբո էֆեկտի եւ Relugolix-ը խոսքը աղեցությունների է, որոնք են ջերմահորդանքները, գլխավերը, լայնային շոդացավերը եւ այլն։ Ensuite, il n'y a pas d'efficacité, il n'y a pas d'impact sur le métabolisme osseux. C'est-à-dire que la densité minérale osseuse, quand on prend le Relugolix, c'est comparable au placebo. Tout ça, c'est parce qu'il y a quand même des œstrogènes qui sont apportés. Et donc, tout ceci est en faveur de métabolisme osseux qui est préservé. Sans entrer dans les détails, l'activité ostéoblastique, donc de fabrication de l'os, est préservée et l'activité de résorption, donc ostéoclastique, n'est pas favorisée par ce traitement. Նաև ցանկանում եմ նշել, որ Relugolix-ը որևէ ազդեցություն չունի ոսկրային նյութափոխանակության վրա, այսինքն եթե անում ենք դենսիտոմետրիա, տեսնում ենք որ պահպանված ոսկրերի խտության դինամիկա ու որևէ ազդեցություն Alors, il y a quand même un point de vigilance, ce que je vous disais. C'est un traitement efficace, mais qui malheureusement ne combine pas, ne rassemble pas toutes les vertus. C'est un traitement combiné. Il combine surtout, attention, des œstrogènes avec autre chose. Et quand on parle d'œstrogènes, ça veut dire que vous devez mener un interrogatoire chez ces patientes. Cet interrogatoire, il va se cantonner à rechercher
un contexte de thrombophilie, une mutation du facteur 5 Leiden par exemple, l'existence de maladies thromboemboliques artérielles, veineuses chez elle, dans sa famille, la survenue de plusieurs morts subites par exemple, toutes les contre-indications des œstrogènes et puis de la progestérone pour des tumeurs hépatiques, hormonodépendantes, etc., valent aussi pour le relugolix. Quand on prescrit, par exemple, une pilule, une contraception œstroprogestative, on est toujours réticent après 38, 40, 42 ans, surtout s'il y a des facteurs de risque vasculaires autres ou métaboliques autres, parce que ce sont des risques dits cumulatifs. Eh bien, c'est pas un traitement qui a toutes ses vertus d'innocuité. Ça veut dire que si une patiente, elle est tabagique, si une patiente, elle a de l'hypercholestérolémie, si elle a une hypertriglycéridémie, si elle a fait une phlébite, voire une embolie pulmonaire, si elle a tous ces facteurs, eh bien, le relugolix, vous allez le contre-indiquer. Սենքրելուգորիքսը դերի մասին համացված բուժումն է ու ուզում եմ որ շատ ուշադիր լինենք որովհետև համացված բուժում նշանակում է էստրոգեն պլյուս ևս մեկ այլ բան երբ որ նշանակում ենք էստրոգեն շատ ուշադիր պետք է լինենք ու շատ ուշադիր դիտարկենք լեժանամնեզը որովհետև Նոչ բկամանդանի ֆուտրոմբոֆիլիայի իրավեն թրոմբոեմբոլիկ հիվանդության դեպքեր, լերթի կամ հորմոնալ էմբոլիա պետք է շատ ուշադիր լինել ընդհանուր առմամբ համակցված էստրոգեն պրոգեստեն դեղորայք նշանակելիս 58 տարեկանից հետո շատ ուշադիր լինել եւ փորձել ցուցաբերել, որովհետև օրինակ եթե կինը ծնվում է կամ արկա է ընտանի ֆունկցիոնի, ապա պետք է խուսափել նմանատիպից։ Ça veut dire que les patientes devront avoir un interrogatoire ciblé, bien conduit. Il faut que ce soit tracé dans le dossier médical et qu'il n'y ait pas d'absence de prise de tension artérielle. C'est important que vous notiez aussi la tension artérielle puisque l'hypertension artérielle est aussi une contre-indication, surtout s'il y a deux facteurs parce que ces facteurs vont se cumuler les uns les autres. Ինչպես նաև պետք է ուշադիր լինել, եթե արկա է բարձր ճնշում, բարձր զարկերակային ճնշում, որովհետև սա համարվում է ռիսկի գործոն եւ պետք է շատ ուշադիր լինել տվյալ դեպքերում։ Alors, on va maintenant finir sur ce traitement médical. Donc, vous avez vu que j'ai pas grand-chose de nouveau à vous dire si ce n'est ce Regulolix. À part ce traitement-là, il n'y a pas beaucoup d'avancées majeures. Ça sous-entend, on le verra en conclusion, que le terrain de la recherche est encore quelque peu vierge et il y a encore des molécules à inventer, à réinventer, à essayer, à tester pour essayer de rendre service à ces patientes, puisque je vous rappelle que c'est la première cause d'hystérectomie pour pathologie bénigne et que beaucoup de femmes en souffrent. Եվ ինչպես տեսնում եք դեղորայքային բուժման դեպքում, excusez-moi, Mathilde, est-ce que ça va mieux maintenant parce que j'ai coupé mon Oui, c'est beaucoup mieux. D'accord, très bien. OK. Okay. Ինչպես տեսնում եք, ես շատ բան չունեմ առաջարկելու ձեզ, շատ նորություններ չկան, ինչ վերաբերում է դեղորայքային բուժմանը, եւ դեռ շատ երկար ժամանակ է պետք, որպեսզի նոր մոլեկուլներ հայտնաբերվեն, ու ինչպես արդեն նշեցի, միոման դա այն հիվանդությունն է, որից բազմաթիվ կանայք տուժում են եւ առաջին գինեկոլոգիական հիվանդությունն է։ Donc, on aborde maintenant ce traitement chirurgical. Quand on parle de chirurgie, c'est presque le dernier recours. Sauf lorsque les patientes sont en contexte de recherche de grossesse, désir de grossesse. Et là, il faut faire attention parce que opérer, entre guillemets, ce n'est pas compliqué, mais c'est après ce qui va se passer après la chirurgie. Si on parle de la chirurgie hystéroscopique, il faut avoir à l'esprit qu'on peut parfois être délétère et provoquer des accolements de l'utérus qu'on appelle des synéchies. Si on opère par voie haute et qu'on fait ce qu'on appelle une hystérotomie avec une myotomie, eh bien, lorsqu'on fait une myomectomie et qu'on a incisé le myomètre, on induit un utérus cicatriciel. Ça sous-entend qu'avant d'en arriver à la chirurgie, hors contexte de patiente qui
qui n'a plus de désir de grossesse, dont le désir de grossesse est comblé, qui n'a pas de compression d'organes, de vaisseaux, qui fait pas des phlébites à répétition, qui n'a pas, comme ce que j'ai opéré il y a pas très longtemps, un gros utérus qui est posé sur sa vessie ou enclavé dans le stade de Douglas et pour qui l'exonération des selles pour cette patiente va être difficile. Hormis ces contextes, il faut vraiment bien peser l'indication chirurgicale. Et parfois, il faut être plusieurs pour décider et on prend la décision en multidisciplinarité. Հիմա խոսենք վիրահատական մոտեցման մասին, միոմաների բուժման վիրահատական մոտեցման, վիրահատական ցուցումը պետք է մանրակրկիտ գնահատվի եւ վիրահատությունը պետք է լինի ամենավերջին բանը, որը արվում է միոմաների դեպքում։ Վիրահատելը դժվար չէ, սակայն առկա են բազմաթիվ խնդիրներ, որովհետեւ եթե վիրահատությունը իրականացնում ենք հիստերոսկոպիկ կամ լապարոսկոպիկ ճանապարհով, վտանգ կա, որ կարող ենք առաջացնել սինեխիաներ, կպումներ, Եթե իրականացնում ենք լապարատոմիկ ճանապարհով, մենք արդեն կտրվածք ենք անում միոմետրիումի վրա, ինչը նշանակում է, որ առաջացնում ենք սպիով արքանդ, եւ եթե կինը ճունի հղիանալու ցանկություն, եթե ինչ որ կերպ խնդիր չի առաջացնում միոման, պետք է վիրահատության մասին մտածել վերջինը եւ երբեմն կարող է անհրաժեշտ լինել բազմամասնագիտական թիմի որոշում։ Վիրահատություն պետք է անել են կանանց մոտ, ինչպես ես արել եմ մի քանի օր առաջ, եթե շատ մեծացած է արքանդը չափերով եւ հարակից օրգանների վրա ճնշում է գործադրում, օրինակ մի քանի օր առաջ շատ մեծ արքանդեր եւ միոմա, որը ճնշում էր միզապարկի վրա։ Alors, qui opérer? Qui opérer? Comment opérer et quand opérer? Il y a d'abord, je l'ai dit tout à l'heure, la taille de ce fibrome. Si c'est un gros utérus, on s'accorde pour dire qu'à partir de 6, 7, 8, 10 cm, il n'y a pas vraiment de curseur à mettre à dire à tant de centimètres je l'opère, à tant de centimètres je ne l'opère pas. Vous pouvez avoir un fibrome de 1 cm intracavitaire qui vraiment est symptomatique, et vous pouvez avoir un fibrome de 6-7 cm qui est connu de longue date, qui ne demande rien à personne et qu'il ne faudra pas nécessairement opérer. Ensuite, l'âge de la patiente. La patiente a 46, 47, 48 ans. Eh bien, l'âge moyen de la ménopause étant autour de 50-51 ans, ben, si on peut essayer de temporiser avec des médicaments, avec des traitements hormonaux, avec des antifibrinolytiques, pour essayer d'arriver à la ménopause, on sait qu'une fois qu'il n'y a plus cette stimulation hormonale régulière, le fibrome, il va arrêter de croître, il ne va plus être symptomatique et puis il va même décroître. Donc, il faut essayer de temporiser. Eh bien, avant 40 ans, l'intervention sera chez les patientes symptomatiques à privilégier en absence d'efficacité des traitements qu'on a cités tout à l'heure, plus ou moins précéder ce traitement chirurgical de Reiko. Ensuite, je vous l'ai dit en préambule, le fait d'espérer un traitement médical en amont de la chirurgie, c'est d'essayer de changer de voie d'abord. C'est-à-dire quand une hystéroscopie n'est pas envisageable, du moins en une seule fois, elle le devient avec ce traitement hormonal préalable. Et puis, lorsque vous devez faire une laparotomie pour un fibrome à 2, 3, 4 cm de plus que ce qu'une celluloscopie le permettrait, eh bien, ce traitement va vous permettre de faire une celluloscopie. Cela va de soi qu'à partir de 2, 3 fibromes, il faut oublier pour des gros fibromes relativement gros la celluloscopie parce qu'on ne peut pas aller, on va mettre des heures et des heures, on va faire des sutures, on va être fatigué, on ne fera pas une bonne chirurgie. Là, quand il y a plusieurs fibromes et bien sûr, ça vous le comprenez aisément, des gros fibromes, on privilégiera nécessairement une laparotomie. Հիմա խոսենք, պատասխանենք մի քանի հարցի, ում վիրահատել եւ երբ վիրահատել։ Նախ վիրահատության որոշումը պայմանավորված է միոմայի չափսով, մոտավորապես 8-ից 10 սանտիմետր միոմաները, չափս ունեցող միոմաները պետք է վիրահատել։ Ամեն դեպքում չկան հստակ չափանիշներ, որպեսզի ասենք, եթե 8-ը վիրահատում ենք, եթե 7-ը չենք վիրահատում, որովհետեւ կարող ենք ունենալ 1 սանտիմետրանոց սիմպտոմատիկ միոմա, որը գտնվում է արքանդի խոռոչում, որը արնահոսում է, որը կարող ենք վիրահատել, եւ 7 սանտիմետրանոց միոմա, որը սիմպտոմներ չունի, գտնվում է արքանդի խոռոչից դուրս եւ նեղություն չի տալիս, որը չենք վիրահատի։ Կարևոր է այսինքն միոմայի տեղակայումը։ Հաջորդ բանը, որին պետք է ուշադրություն դարձնել, դա պացիենտի տարիքն է։ Եթե պացիենտը մեծ է 48-50 տարեկանից եւ մենք գիտենք, որ դաշտանադադարի միջին տարիքը 50-51-ն է, պետք է փորձենք այնպես անել, որ խուսափենք վիրահատությունից եւ հասնենք դաշտանադադարի, որովհետեւ բոլորս գիտենք, որ հորմոնների բացակայությամբ միոման կարող է չափերով փոքրանալ։ Եթե պացիենտը 40 տարեկանից
փոքր է, պետք է ամեն դեպքում փորձել տարբեր միջոցներ, այդ թվում նաև ռելուգոլիքսը, եթե նշված բոլոր բուժումները չեն օգնել, այդ ժամանակ կարելի է մտածել նաև վիրահատության մասին, բայց մինչև վիրահատությունը մտածել միոմայի չափերի փոքրացման մասին, բոլորս հասկանում ենք, որ եթե բազմաթիվ միոմաներ են, պետք է մոռանալ լապարասկոպիայի մասին կամ հիստերոսկոպիայի մասին, բայց հնարավորության դեպքում ցանկալի կլինի չափերով փոքրացնել եւ լապարատոմիայի փոխարեն օրինակ իրականացնել լապարասկոպիկ վիրահատություն։ Je rappelle qu'une patiente qui est anémiée est une patiente fragile, dont les suites vont être compliquées. Si le taux d'hémoglobine est abaissé à moins de 10 grammes par décilitre, par exemple, eh bien, il faut qu'il y ait une concertation entre le chirurgien et l'anesthésiste. Si on n'a pas pu rétablir le taux d'hémoglobine parce que la patiente n'arrête pas de saigner, eh bien, il est aussi possible de transfuser en préopératoire les patientes pour essayer de favoriser le plus possible le retour à une vie normale en post-opératoire, parce qu'une patiente anémiée est une patiente fatiguée, est une patiente aussi qui va faire des complications plus importantes avec des complications potentiellement graves. Եվ ուզում եմ հիշեցնել, որ եթե պացիենտի մոտ արկա է անեմիա, մասնավորապես 10 գրամից պակաս է հեմոգլոբինի մակարդակը, պետք է անպայման քննարկում իրականացվի գինեկոլոգի եւ անեստեզիոլոգի միջև, որովհետեւ հասկանում ենք, որ հետվիրահատական շրջանը կարող է դժվար լինել, ուստի շատ կարեւոր երբեմն որոշում է կայացվում մինչ վիրահատական փուլում իրականացնել արյան փոխներարկում, որովհետեւ գիտենք, որ հետվիրահատական հիվանդացությունն ու մահացությունը կարող են բարձր տոկոս կազմել տվյալ դեպքում։ Alors, on aborde la résection par hystéroscopie, la résection hystéroscopique de préférence complète en première intention pour les fibromes qui sont symptomatiques et qui sont essentiellement dans la cavité ou avec un dôme dans la cavité sous-muqueux. Ces myomes de type 0, 1 et 2 possiblement, on peut les opérer jusqu'à 4 cm en une fois. C'est possible d'envisager des volumes un peu plus importants, de l'ordre de 4, 5, voire 6 cm pour les opérateurs qui ont une bonne expérience hystéroscopique, et puis bien sûr avec un guidage échographique. Lorsque les fibromes sont très volumineux, bien avertir les patientes qu'on peut ne pas arriver à opérer en un seul temps et que parfois on peut opérer en 2 temps, sachant que si la patiente, après la première résection, est en attente d'une éventuelle deuxième opération, ne demeure plus symptomatique et que, à l'évidence, à l'échographie, il n'y a plus d'empreinte, il n'y a plus de déformation de la cavité, on ne va pas encore pour la 3e fois opérer des images. Եվ հիմա խոսենք հիստերոսկոպիկ ռեզեկցիայի մասին, ամբողջական հիստերոսկոպիկ ռեզեկցիան որպես առաջին ընտրության բուժում ախտանշանային միոմաների դեպքում է, այսինքն 0-1 տիպերը, երբեմն երկրորդ տիպը եւ մինչեւ 4 սանտիմետր չափով միոմաները։ Կարող է իրականացվել հիստերոսկոպիան նաեւ 4-ից 6 սանտիմետր չափի միոմաների դեպքում, եթե վիրաբույժը փորձառու է եւ պարտադիր էխոգրաֆիկ հսկողությամբ։ Եթե միոմայի չափերը շատ մեծ են եւ պացիենտին անպայման պետք է տեղյակ պահել, որ հնարավոր է մեկ անգամով հնարավոր չլինի հեռացնել միոման եւ իրականացվի երկփուլ ռեզեկցիա, այս դեպքում հնարավոր է, որ միոմայի մի մասը հանվի, պացիենտի մոտ վերանան սիմպտոմները եւ էխոգրաֆիկ պատկերը ցույց տա, որ այլևս դեֆորմացիա չկա արքանդի խոռոչի, այս դեպքում պարտադիր չի մյուս մասը հանել, ինչպես արդեն նախկինում նշել եմ, ոչ թե էխոգրաֆիկ պատկերն ենք բուժում, այլ պացիենտին։ Lorsqu'on envisage donc une résection hystéroscopique pour des fibromes qui s'approchent de la séreuse, il faut se limiter aux 5 mm. C'est-à-dire que si vous avez une séreuse qui est à moins de 5 mm du bord externe du fibrome, il faut éviter une voie hystéroscopique. Le risque de rupture pendant l'intervention est important. Et qui dit rupture dit risque de lésion, risque d'hémorragique et risque de lésion d'organes de voisinage. Juste pour information, le risque de rupture de l'utérus une fois que la patiente est enceinte, rapporté après une résection hystéroscopique avoisine les 0. Donc, ce n'est pas nul, mais presque nul. Donc, on peut être rassuré sur ce point.
Անհրաժեշտ է նաև, եթե անում ենք հիստերոսկոպիկ ռեզեկցիա, անհրաժեշտ է գնահատել միոմետրիումի պատի հաստությունը մինչև շրջաթաղանթը եւ սահմանային շեմը համարում ենք 5 միլիմետր եւ զուտ ինֆորմացիայի համար ասեմ, որ հիստերոսկոպիկ միոմեկտոմիայից հետո, եթե լինի հղիություն, հղիի արքանդի պատրման ռիսկը զրոյական է, գրեթե զրոյական է։ Lorsque on fait une hystéroscopie opératoire, eh bien, il faut de préférence utiliser un résecteur bipolaire ou alors maintenant des résecteurs dits mécaniques sans recours à l'électricité. C'est moins adhésiogène. Et puis, toujours avoir recours chez des patientes jeunes avec un désir de grossesse encore présent, prégnant, d'avoir recours à des gels antiadhérentiels comme l'acide hyaluronique pour diminuer le risque de synéchie. Et pour être sûr que l'on n'ait pas de synéchie post-opératoire, on peut faire une hystérosonographie ou une hystéroscopie de contrôle, mais une hystérosonographie, c'est-à-dire qu'on va mettre un petit cathéter dans la cavité utérine, on va faire une échographie endovaginale en même temps et pousser dans le cathéter du sang physiologique de façon à déployer la cavité et voir s'il y a des filets qui apparaissent qui vont traduire indirectement la présence de synéchie. Plus ces synéchies sont prises en charge tôt, moins elles sont source de complications après. Եթե իրականացնում ենք ռեզեկցիա, խորհուրդ է տրվում հիմա կիրառել բիպոլյար էներգիա, հաճախ առանց էլեկտրականության, եւ հատկապես երիտասարդ պացիենտների մոտ օգտագործել հակակպումային գելեր, որոնք նվազեցնում են հետվիրահատական սինեխիաների առաջացման վտանգը։ Խորհուրդ է տրվում նաեւ կատարել վաղ վերահսկողական հիստերոսոնոգրաֆիա, հետվիրահատական սինեխիաների հայտնաբերման նպատակով, որի դեպքում հատուկ հեղուկ է ներարկվում արքանդի խորոջ բոլոր ծալքերը բացելու համար, որովհետև ինչքան վաղ է կատարվում սինեխիաների վարումը, բուժումը, այնքան բարդությունները քիչ են լինում։ Donc, maintenant, on va parler de la myomectomie, c'est-à-dire l'ablation du fibrome dans sa globalité. On a passé en revue l'hystéroscopie, ses indications. Eh bien, cette myomectomie, elle peut aussi se faire donc par voie célioscopique, par voie laparotomique, en fonction de la taille et du nombre des fibromes, par voie vaginale, là aussi, selon la taille et le siège du fibrome ou des fibromes, et puis par voie célio-vaginale combinée qu'on appelle la vénose. Ինչ վերաբերում է, հիմա անցնենք միոմեկտոմիաների, խոսեցինք հիստերոսկոպիայի մասին, հիմա անցնենք միոմեկտոմիային։ Միոմեկտոմիա կարելի է իրականացնել լապարասկոպիկ ճանապարհով, կարելի է իրականացնել լապարատոմիայով, կախված միոմայի չափից եւ քանակից, հեշտոցային ճանապարհով, կախված միոմայի տեղակայումից եւ մի տեխնիկայով, որը կոչվում է վենոց։ Pour la voie veineuse et pour la voie vaginale, mais plus pour la voie veineuse, pour l'instant, la myomectomie, c'est pas la voie préférentielle, la veineuse, pour faire ce type de geste. Il y a eu certains papiers qui sont sortis, c'est plus des petites séries, voire des case reports, qu'une vraie intervention chirurgicale bien codifiée avec des séries à l'ère de l'evidence-based medicine. Donc, je l'ai mis parce que vous allez nécessairement le voir quand vous faites les revues de la littérature, mais somme toute, les myomectomies restent soit célioscopiques, soit laparotomiques. Եվ հեշտոցային ճանապարհը եւ վենոցը չեն համարվում միոմեկտոմիայի նախընտրելի ճանապարհները, ուղղակի նշել եմ, որովհետեւ հնարավոր է որ հանդիպեք գրականության մեջ, բայց բավական շատ հետազոտություններ են կատարվել, ուստի կարելի է ասել, որ միոմեկտոմիայի նախընտրելի վիրահատությունը լապարասկոպիկ եւ լապարատոմիկ ճանապարհներն են։ Ces myomectomies, donc, elles sont réalisées en cas d'infertilité, mais attention, d'abord ne pas nuire parce qu'un geste chirurgical n'est jamais anodin. Donc, on peut parfois prendre la décision en réunion de concertation pluridisciplinaire avec notamment des médecins responsables de la PMA, de la FIV, qui vont prendre en charge par la suite le désir de grossesse de cette patiente. Et puis, lorsqu'il n'y a pas un contexte d'infertilité ou de désir donc de grossesse, on va opérer des fibromes qui sont symptomatiques chez des patientes plutôt jeunes, donc pas à 48, 49, 50 ans, encore que si elles sont symptomatiques et le traitement hormonal ou médical n'est pas efficace, on se résignera à ce traitement chirurgical. Lorsqu'il n'y a pas trop de fibromes, c'est-à-dire qu'on ne va pas aller prendre 10, 15, 20 fibromes sur l'utérus, ça n'a pas de sens, c'est même risqué, ça va saigner pendant l'intervention chirurgicale et on ne rendra pas vraiment service à la patiente avec des tailles relativement faibles. Et puis lorsque les patientes refusent l'hystérectomie.
Je rappelle ce que j'avais dit lorsqu'on abordait le chapitre des analogues de la GNRH, voire des agonistes, que l'on peut avoir ce traitement médical premier pour essayer d'améliorer une fenêtre thérapeutique rendant possible une myomectomie en lieu et place d'une hystérectomie. Ինչ վերաբերում է անպտղություններին, երբեմն միոմեկտոմիան կատարվում է այդ համատեքստում, սակայն ցուցումը դժվար է եւ պահանջում է մասնագիտացած մոտեցում, որովհետեւ ամենակարևորն է չվնասել առաջին հերթին։ Եթե անպտղության եւ երեխա ունենալու ցանկության համատեքստից դուրս է միոմեկտոմիան, վիրահատությունը կատարվում է սիմպտոմատիկ միոմաների դեպքում, համեմատաբար երիտասարդ բուժառուների, փոքր թվով միոմաների դեպքում, այսինքն եթե գիտենք, որ կա 7-ից 10 միոմա, հաստատ չենք անի միոմեկտոմիա միայն, համեմատաբար փոքր միոմաների դեպքում եւ այն դեպքում, եթե բուժառուն հրաժարվել է հիստերեկտոմիայից։ Եթե հիշում եք, քիչ առաջ խոսեցի նաև ԳՌՀ անտագոնիստներով կամ անալոգներով բուժման մասին, երբեմն անհրաժեշտ է լինում նախավիրահատական բուժում վիրահատության համար բարենպաստ ժամանակահատվածը ճիշտ ընտրելու համար։ Donc, l'information préopératoire doit établir une information donnée avec tact et mesure, tracée dans le dossier sur le risque de persistance des saignements, c'est-à-dire que le fait d'enlever un fibrome parfois peut aussi ne pas permettre une réduction des saignements, des douleurs, de la pesanteur pelvienne, des signes fonctionnels urinaires. Vous avez beaucoup de patientes qui vont vous dire qu'à cause d'un petit fibrome qu'on a retrouvé, eh bien, elles ont une polachyurie, c'est-à-dire qu'elles vont avoir des envies d'urine fréquentes. Et on sait que la relation de cause à effet est pratiquement nulle. Et donc, avertir les patientes que ce n'est pas en enlevant un fibrome ou plusieurs fibromes qu'on va nécessairement guérir ces signes fonctionnels urinaires. Avertir également les patientes qu'il y a un risque de fragilisation du muscle utérin, de l'utérus, et donc avec des ruptures qui peuvent se venir soit en cours de grossesse, soit en cours d'accouchement. Ինչ վերաբերում է միոմեկտոմիային, շատ կարևոր է պացիենտներին տակտով եւ չափի մեջ տեղեկացնել տարբեր ռիսկերի մասին, մասնավորապես պերսիստենտ ախտանշանների, ասել, որ միոմեկտոմիան միշտ չի, որ կարող է ախտանշանները բուժել, որ հնարավոր է կրկնվի միոման, ինչպես նաեւ եթե միոմեկտոմիայից հետո նախատեսվում է ծննդաբերություն, հղիություն, հնարավոր է արքանդի պատրման ռիսկ, ինչպես նաեւ կան բավական շատ պացիենտներ, ում մոտ արկա է միզելու հաճախակի ցանկություն կամ միզասեռական օրգանների խնդիրներ, միշտ չի, որ միոմեկտոմիան կարող է բուժել այս խնդիրները, ընդհակառակը երբեմն կարող են բարդությունները խորանալ եւ պացիենտը պետք է տեղեկացված լինի այս ամենի մասին։ Donc, voici quelques images pour illustrer une myomectomie. Donc, la myomectomie, on a une patiente qui a un volume de fibrome qui est corporéal postérieur. Donc, on a au préalable fait un bilan exhaustif par échographie, par IRM, échographie 3D. Et puis, on sait, avant d'opérer la patiente, déjà, on se représente le lieu de l'incision. Ensuite, on a des instruments, on va les palper, hein, ça remplace le doigt du chirurgien. On sait que le fibrome est là, il est dur, il est induré. Puis on fait une incision médiane à la pointe monopolaire. Alors avant cette incision, on peut parfois mettre des clips transitoirement sur les artères utérines. Parfois, on peut faire des injections de syntocinon pour essayer de diminuer la flux sanguin. Moi, très souvent, je demande à nos anesthésistes de pouvoir réinjecter le sang qui va être, entre guillemets, perdu. Donc, le saignement, on le prend et avec un dispositif qu'on appelle le Sail Saver, il est filtré puis il est réinjecté au cours de l'opération à la patiente. Pour des saignements qui vont attendus, qui vont dépasser, par exemple, 500, 600, 700 cc, voire 1 litre, eh bien, c'est très intéressant de pouvoir réinjecter, donc faire une autotransfusion en direct de ce sang de la patiente. Այստեղ տեսնում եք պատկերներ միոմեկտոմիայի, կտրվածքը կորպորեալ է արված, բնականաբար մինչ վիրահատությունը սկսելը գիտենք, որտեղ է տեղակայված միոման, կան գործիքներ, որով շոշափում ենք, որովհետև պնդացած է միոմայի հատվածը, մի շատ հետաքրքիր բան կա, որը քննարկում ենք անեստեզիոլոգների հետ, այն պացիենտները ում մոտ արկա է արյան մեծ կորուստ, տվյալ արյունը ֆիլտրվում է եւ նորից ներարկվում է պացիենտներին, եթե արյան կորուստը բավական մեծ է եղել, ինչը շատ հետաքրքիր է, բայց նախնական քննարկում է անհրաժեշտ անեստեզիոլոգների հետ։ Donc, on incise avec le courant monopolaire et puis on prend des pinces de Mulzieu. Donc, c'est vraiment les principes de la chirurgie laparotomique
appliquer à la celluloscopie avec des pinces adaptées. On va disséquer, parfois on va céder de la coagulation préventive ou thérapeutique. Et puis une fois que le fibrome a été complètement libéré, eh bien on va aller suturer. Alors moi je suture en deux plans, parfois un peu plus si c'est vraiment très profond, mais en un point j'évite. On essaie de faire en sorte que on n'arrive pas à provoquer une effraction, donc une déchirure de la cavité utérine qui serait délétère pour des patientes qui veulent avoir encore des enfants après. Et pour ce faire, on cathétérise souvent la cavité utérine avant d'inciser, avant de commencer la celluloscopie. Puis on fait une injection, l'assistant qui est entre les jambes va injecter du bleu. Et puis si on voit du bleu couler, on va aller d'abord suturer cette effraction de la cavité, puis après reprendre nos sutures pour fermer complètement l'utérus. Այստեղ կիրառվում են վիրահատությունների վերաբերվող բոլոր տեխնիկաները, լաբորատոմիայի վերաբերվող բոլոր տեխնիկաները, որոնք ձեզ հայտնի են, կտրվածքի արվում, երբ որ միոման ամբողջությամբ հեռացված է, կարվում է, ասում է, ես մեկ կամ երկու պլանով եմ կարերը դնում, պետք է ուշադիր լինել, որպեսզի չվնասեն կարքանդը, որովհետև կան պացիենտներ, որ վիրահատական միջամտությունից հետո դեռևս երեխա ունենալու ցանկություն ունեն, դեռևս նոր հղիությունների ցանկություն ունեն։ Là, c'était pour vous montrer que parfois, un chirurgien, il apprend tous les jours et puis il s'adapte tous les jours. Là, on avait utilisé un système de nœud autobloquant en deux loupes que j'avais posé en fait à la base du fibrome et puis j'avais fait mon incision de façon relativement exsangue pour que la patiente ne saigne pas lors de la dissection. Le reste ne change pas grand-chose. On enlève, on suture et puis après, ce qui est important, c'est qu'il faut absolument que la pièce opératoire soit mise dans un sac pour diminuer le risque d'essaimage en cas de découverte histologique d'une lésion maligne sarcomateuse qui, somme toute, reste exceptionnelle, mais il faut faire comme si la patiente avait un cancer, donc faire tout pour qu'on n'essaime pas les fibromes un peu de partout. Donc, une fois qu'on a enlevé le fibrome, il est dans un sac. Ce sac, il est fermé. Ensuite, on met un dispositif pour aller morceler. Donc là, vous avez, je ne vois pas trop parce qu'il y a nos photos, mais vous avez un morcellateur électrique, vous avez un sac. Il y a plusieurs manufacturiers, plusieurs fabricants qui mettent des sacs. Et puis, vous allez aller faire des copeaux ou vous allez forer, faire des forages dans le fibrome et puis sortir à travers le trocar de 10 mm suspubien, toujours sous contrôle de la vue. Alors, ces systèmes-là, c'est très bien, mais par contre, c'est hyper dangereux. Donc, il ne faut pas vous lancer dans ce type de chirurgie sans avoir un compagnonnage parce que vous avez des lames qui tournent autour, c'est redoutable et on peut avoir des lésions catastrophiques. Donc, on fait cela sous contrôle visuel permanent, avec un compagnonnage, avec un essai en dehors de la malade pour être sûr qu'on ne prenne pas de risques importants. Շատ պարտադիր է, որ երբ որ հանում եք միոման լինի հատուկ նախատեսված պարկի մեջ, որովհետև ամեն անգամ միոմայեկտոմի անելուց պետք է մտածեք, որ քաղցկեղ եք վիրահատում, ներպարկային մասնահատումը նրա համար է, որպեսզի նվազեցնենք չարորակ ախտահարման դեպքում տարածման ռիսկը, շատ հազվադեպ է լինում, որ չարորակ լինի միոման, ամեն դեպքում միշտ պետք է մտածեք, որ պացիենտը քաղցկեղ ունի, որպես նախազգուշական միջոց անհրաժեշտ է նախավիրահատական պատկերային հետազոտություն, տեսնում եք այս հատուկ պարկերը, որ տարբեր լաբորատորիաներ, տարբեր արտադրողներ առաջարկում են տարբեր առևտրային անվանումներով եւ ներքևում տեսնում եք հատուկ սարք, որով անհրաժեշտ է մասնահատել միոման, բայց եթե փորձ չունեք, միշտ ցանկալի է, որպեսզի կոմպանիոնաժ լինի, որպեսզի ինչ-որ մեկը ձեզ օգնի ու պարտադիր էխոգրաֆիկ հսկողությամբ։ Le dernier volet de la chirurgie, c'est le traitement radical d'hystérectomie. On enlève le contenant, le contenu pour des gros utérus polymyomateux, pour des patientes qui n'ont plus de projet de grossesse, quand les patientes elles ont eu des nécrobioses aseptiques récidivantes avec des douleurs, on ne sait plus quoi faire, on ne s'en sort plus, c'est souvent les patientes qui sont demandeuses. Donc là, il ne faut pas hésiter à poser une indication chirurgicale de traitement radical. Et puis là aussi, un traitement préalable par antagoniste ou analogue peut permettre de réduire la taille de l'utérus pour ne pas justement infliger à la patiente une incision médiane de l'apparatomie, donc médiane, dont les suites sont plus compliquées, les complications pariétales plus importantes, les douleurs également, et vous ferez un Phaneuf-Shield parce que vous avez pu diminuer la taille. Et puis il y a aussi une autre astuce technique, je vais vous montrer après la traduction.
Հաջորդ մոտեցումը դա ռադիկալ մոտեցումն է, հիստերեկտոմիան, հատկապես այն պացիենտների դեպքում, ովքեր ունեն մեծ արքանդ, մեծ միոմա, ովքեր ունեն շատ արնահոսություններ, ունեցել են նեկրոզ, հղիություն չեն պլանավորում ամենակարևորը, եւ ինչպես արդեն նշեցի, մինչ վիրահատական բուժում է անհրաժեշտ նշանակել ԳՌՀ-ի անալոգներով կամ անտագոնիստներով, որպիսի միոմայի չափերը նվազեցնենք վիրահատությունը հեշտացնելու համար եւ չպարտադրենք պացիենտին ունենալ լապարատոմիկ միջին գծի կատարվածք, եթե կարելի է այլ ճանապարհով իրականացնել վիրահատությունը։ Donc, dans la mesure où on peut sortir un bébé par une incision de Phaneschke, qui n'est pas plus grande que ça, eh bien, un utérus, on peut aussi le sortir. Et donc, on s'est souvent posé la question de dire, mais comment faire pour essayer de réduire la taille de l'incision et surtout le sens de l'incision? Et puis, il n'y a qu'un obstétricien qui peut penser à cela, donc l'obstétricien qui est en train de vous parler aussi. Donc, on a utilisé pour la première fois, on l'a publié, cet article qui montre l'utilisation d'une ventouse kiwi, donc pour extraire les bébés pour les accouchements par voie basse, parfois en cours de césarienne. Même si vous avez un gros utérus de 5-6 mois en taille, 6 mois de grossesse, le fait de mettre une ventouse, ça vous permet de façon délicate d'extraire à l'extérieur l'utérus et de continuer votre intervention et ça vous facilite le geste chirurgical. Donc, on gagne en sécurité, on gagne en ergonomie et les suites sont plus simples pour la patiente. Միշտ մտածել ենք, թե ինչպես անենք, որպեսզի նվազեցնենք լապարատոմիայի կտրվածքը արքանդի հիստերեկտոմիայի դեպքում եւ եթե որոշակի չափով կտրվածքով կարելի է հանել երեխային, ուրեմն կարելի է հանել նաեւ արքանդը, որովհետեւ ամենամեծ միոմաները կարող են ունենալ 5-6 ամսական հղիության չափ եւ նախորդ նկարում դուք տեսաք կիվին, վակուում էքստրակցիայի համար կարելի է հանգիստ օգտագործել նաեւ հիստերեկտոմիայի դեպքում, այսինքն կարելի է տեղադրել եւ հանել արքանդը ու շարունակել այնուհետեւ վիրահատական միջամտությունը։ Alors, ce que le collège des gynécologues conseille, c'est de privilégier la voie vaginale ou la voie cœlioscopique, donc pour des utérus, bien sûr, pas trop volumineux. En tout cas, il n'y a pas vraiment de recommandation pour une voie ou l'autre. Moi qui fais les deux, ben, je m'adapte. L'utérus descend, il n'est pas très gros, il y a peut-être même une descente d'organes associée, j'ai une voie basse. L'utérus ne descend pas, mais il est accessible à une voie cœlioscopique. Je vais plutôt utiliser la cœlioscopie, toujours en avertissant la patiente d'une laparoconversion éventuelle. Ինչ վերաբերում է SNGOF-ին, առաջարկությունների մեջ խորհուրդ է տրվում նախապատվությունը տալ հեշտոցային կամ լապարասկոպիկ ճանապարհին, բարդության տեսանկյունից չկա տարբերություն լապարասկոպիկ կամ հեշտոցային հիստերեկտոմիայի մեջ, ամեն անգամ պետք է հարմարվել, բայց պացիենտին զգուշացնել, որ հնարավոր է, որ ինչ որ պահից սկսած կարիք լինի լապարատոմիայի։ Alors, je vais aller rapidement parce que l'horloge tourne et que j'ai une autre visio. De toute façon, vous avez la présence gratuite sur toutes les données générales sur la technique, sur les risques, les vésicales, l'urétérale, les fistules vésico-vaginales, les complications digestives. Ça, je vous laisserai le découvrir. S'il y a un élément à retenir, c'est que il ne faut pas se presser sur l'ovariectomie parce que les recommandations internationales, c'est qu'il faudrait préserver les ovaires jusqu'à 65 ans pour éviter un surrisque, notamment cardiovasculaire chez ces patientes, et puis un bien-être notamment d'ordre sexuel chez ces patientes. Donc, si la patiente n'a pas un contexte à risque de cancer de l'ovaire, elle n'a pas un syndrome de Lynch, elle n'a pas des kystes, les ovaires sont normaux, une patiente qui est bien suivie, eh bien, il est recommandé de préserver les ovaires quand on fait une hystérectomie, quand bien même elle est en périménopause. Donc, on conserve les ovaires. En revanche, c'est pas pareil pour la trompe. À partir du moment où on fait une hystérectomie, et en 75-80% des hystérectomies réalisées en France, eh bien, on préfère enlever aussi les trompes parce qu'il a été prouvé que le risque de cancer de l'ovaire, notamment séreux, diminue de l'ordre de 30-35% lorsque on associe une salpingectomie à l'hystérectomie ou lorsqu'on fait une salpingectomie dans une indication, par exemple, de contraception définitive. Et à ce propos, les Américains du Nord, donc États-Unis, Canada, proposent à leurs patientes, et on commence en France à faire de même, en lieu et place d'une ligature des trompes par clip ou par coagulation bipolaire, section
donc une salpingectomie partielle. En lieu et place de ces gestes-là, une salpingectomie, donc l'ablation complète des deux trompes. Եվ մի քիչ արագ առաջ կգնամ, որովհետև ժամանակը անցնում է եւ պետք է ավարտենք արդեն։ Դուք հետագայում կուղարկենք ձեզ ու ինքներդ կբացահայտեք։ Խորհուրդ է տրվում միոմեգա հիստերեկտոմիայի ժամանակ ձվարաններին հնարավորության դեպքում չդիպչել, որովհետև մինչև 65 տարեկանը առաջարկություն կա պահպանել ձվարանները, ապացուցված է, որ այն կանանց մոտ, ովքեր ունեն ձվարաններ, նկատելիորեն նվազում է սիրտանոթային հիվանդությունների ռիսկը, նույնը չի կարելի ասել արքանդափողերի մասին, ընդհակառակը հիստերեկտոմիայի ժամանակ խորհուրդ է տրվում հեռացնել արքանդափողերը, ասեմ ավելին, կան հետազոտություններ եւ ապացուցված է, որ արքանդափողերի հեռացման դեպքում 35%-ով նվազում է ձվարանի քաղցկեղի ռիսկը, անգամ հիմա Ամերիկայում եւ Կանադայում երբ որ փողերը կապում են, խորհուրդ են տրվում սալպինգեկտոմիա իրականացնել, այսինքն ընդհանրապես հեռացնել փողերը, ինչը կամաց նաև իրականացնում են Ֆրանսիայում, նպատակն է նվազեցնել ձվարանների քաղցկեղի ռիսկը։ Donc, je vous ai présenté sur les slides passés la technique de l'hystérectomie stéloscopique, la technique de l'hystérectomie vaginale, et puis je voudrais simplement insister sur ce qui est relativement nouveau, c'est l'hystérectomie qui combine un petit peu les avantages de la voie stéloscopique et les avantages de la voie vaginale. Donc, c'est la voie venotes. On fait donc cette chirurgie pour des utérus paradoxalement pas si petits que ça, c'est-à-dire que lorsque vous avez la possibilité de faire une voie vaginale, mais que vous êtes un petit peu repoussé parce que le volume utérin est important et que vous êtes un bon celluloscopiste avec un bon niveau de celluloscopie et vous êtes un bon vaginaliste, eh bien la voie venotes, c'est une voie qui semble prometteuse parce que il y a eu des études qui sont sorties, qui sont validées, qui donnent un avantage certain lorsqu'on compare cette voie venotes aux autres voies d'abord, par exemple celluloscopique pure. Le premier temps, il consiste à exposer et ouvrir le péritoine antérieur et postérieur, donc vésico-utérin et au niveau du Douglas. Donc, on fait comme une voie vaginale normale, on va inciser de façon circonférentielle le col. On va aborder le péritoine vésico-utérin, le péritoine postérieur. On va procéder à une ligature section du paracervix et des ligaments hétérosacrés qui sont mis en attente pour l'étape finale de fermeture. Ինչ վերաբերում է վենոց հիստերեկտոմիայի, ես ձեզ ներկայացրեցի լապարասկոպիայի եւ հեշտոցային հիստերեկտոմիայի տարբերակները, վենոցը, որը դեռևս շատ տարածված չի, այդ երկու տեսակների բոլոր առավելություններն է համախմբում, չնայած որ շատ տարածված չի, պետք է անպայման վիրաբույժը, որը իրականացնելու է եւ շատ լավ գիտելիքներ ունենա լապարասկոպիայից եւ հեշտոցային հիստերեկտոմիայից, որպեսզի կարողանա սա իրականացնել, հեշտոցային մուտքով է իրականացվում, կտրվածք է արվում որովայնամզի վրա. Alors, cette technique Venotes, on l'a fait initialement pour la chirurgie annexielle, donc trompe et ovaire, et puis maintenant on l'a fait en pratique courante pour l'hystérectomie. Donc, une fois qu'on a eu cette étape préparatoire, on va mettre en place en fait un écarteur d'Alexis, ce qu'on utilise dans la parotomie. Donc il y a une partie qui est souple que l'on va glisser dans la cavité péritonéale, que l'on va dérouler avec l'utérus à l'intérieur, donc tout autour, et puis un anneau rigide que l'on va plier au fur et à mesure selon la longueur du vagin. Et là-dessus, sur cet anneau rigide, on va y mettre une plateforme, cette plateforme qu'on appelle le gel point, sur lequel on va venir visser des trocars pour pouvoir introduire les instruments et mener la chirurgie. Սկզբնական շրջանում այս տեխնիկան ստեղծվել է անեքսեկտոմիայի համար, հետագայում արդեն կարողանում են իրականացնել ամբողջական հիստերեկտոմիան, Ալեքսիսի լայնացուցիչներ են կոչվում սրանք, որ օգտագործում են նաև լապարասկոպիայի մեջ ու նաև արկա է պլատֆորմ, որը կոչվում է gel point, որը տեղադրվում է ու արդեն տարբեր չափերի գործիքներով հնարավոր է իրականացնել վիրահատությունը. Donc, les essais montrent que c'est aussi efficace en fait cette hystérectomie par Venotes qu'une hystérectomie par celluloscopie. Eh bien, on diminue notablement le temps opératoire. Le temps moyen est de 41 minutes versus 75 minutes. On diminue la durée du séjour et à l'heure des économies en matière de santé, c'est une donnée importante. Et les patientes, elles ont pratiquement pas mal, donc moins de douleurs et on diminue les douleurs
post-opératoire. Եթե համեմատենք վենոցի եւ լապարասկոպիան համեմատենք, ապա նկատելի առավելություններ ունի, թույլ է տալիս վիրահատության տևողությունը նվազեցնել 41 րոպե եւ 75 րոպե լապարասկոպիայի դեպքում, հոսպիտալացման տևողությունն է նվազեցնում, ցավազրկողների պահանջը համարյա չի զգացվում, որովհետեւ անցավ է պացիենտի համար, եւ ինչպես նաեւ հոսպիտալացման տևողությունը արդեն ասեցի։ Donc, ce qu'il faut retenir, c'est que l'hystérectomie, comme toute chirurgie, comporte une morbimortalité certaine. Il faut bien peser le pour et le contre. Il faut choisir la voie d'abord dans laquelle on est le plus à l'aise, c'est-à-dire qu'il ne faut pas complètement oublier la laparotomie. J'en fais encore, surtout sur Lyon, on a une patientèle un peu particulière qui viennent avec des fibromes importants, avec des utérus qui arrivent pratiquement au niveau des deux hypochondres, et là, on ne peut pas faire autrement qu'une laparotomie. Et réfléchir aussi à une chirurgie roboassistée pour des fibromes justement qui sont en nombre plutôt en volume important et chez qui on serait tenté, chez ces patients, de faire une laparotomie, auquel cas le robot peut être une aide importante. Ինչ պետք է մտապահել, հիստերեկտոմիան ինչպես ցանկացած վիրահատություն ունի որոշակի հիվանդացություն եւ մահացություն, ցուցումը պետք է լինի լավ մտածված, պետք է կատարել այն եղանակով, այն ճանապարհով, որին ամենալավն եք տիրապետում, ինչ պետք չէ ընդհանրապես մոռանալ լապարոտոմիան, հատկապես որ ընդամենը մի քանի օր առաջ եմ շատ մեծ արքանդով ու շատ մեծ միոմայով պացիենտի վիրահատել եւ լապարոտոմիայի դեպքում պետք չի մոռանալ նաեւ ռոբոտային վիրաբուժության մասին, որը կարող է շատ լուրջ օգնություն դիտարկվել։ Ensuite, j'aborde les alternatives non chirurgicales, par exemple l'embolisation des artères utérines. Et pour les gynécologues obstétriciens que nous sommes, c'est pas étranger comme technique, puisque quand on a une hémorragie de la délivrance, on y a recours. Le principe, c'est de cathétériser par voie fémorale et puis monter un cathéter, aborder les artères utérines et injecter des microbilles. Les patients sont surveillés sur la journée, voire 24 à 48 heures. Il n'y a pas vraiment de recommandation sur le nombre et la taille des fibromes, mais on sait qu'un fibrome unique qui serait dans la cavité du type 0,1 n'est pas une bonne indication. Un fibrome unique qui serait pédiculé n'est pas une bonne indication parce qu'il y a des risques de complications. Հիմա խոսեմ մի փոքր այլընտրանքային տարբերակների մասին, մասնավորապես արքանդային զարկերակների էմբոլիզացիան, մանկաբարձ գինեկոլոգների համար անծանոթ չի այս տեխնիկան, որովհետև երբ որ հետծննդաբերական արնահոսություն է լինում, կարող ենք ֆեմորալ ճանապարհով կաթետերիզացիա իրականացնել եւ իրականացնել զարկերակների էմբոլիզացիա, այս դեպքում անհրաժեշտ է հիվանդանոցային հսկողություն 12-ից 72 ժամվա ընթացքում, չկան հստակ առաջարկություններ թե ինչ չափի միոմաները կարելի է էմբոլիզացնել, միայն գիտենք, որ խորհուրդ չի տրվում հետևյալ դեպքերում, եթե եզակի սուբմուկոզ ներխորոչային միոմա է, տիպ 0-ից 1 տիպ, կամ եզակի սուբսերոզ ոտիկով միոմա է, այս երկու դեպքերում էմբոլիզացիան խորհուրդ չի տրվում։ L'avantage, c'est qu'on n'opère pas, c'est que c'est efficace, ça réduit la taille des fibromes et puis ça réduit les saignements, mais il y a des inconvénients, des complications potentielles, les douleurs. On peut avoir parfois des nécrobioses avec des douleurs persistantes, des complications avec nécrose des fibromes, et on a tous vécu ça, ou des nécroses utérines. Et puis c'est une technique qui reste encore contre-indiquée pour des patientes en désir de grossesse, du fait donc des complications utérines, mais parfois du risque de survenue d'une ménopause par la migration des billes qui irait en fait nécroser, donc ischémier les ovaires. Էմբոլիզացիան ունի առավելություններ, օրինակ, որ վիրահատություն չի դիտարկվում, արդյունավետությունը միոմաների թվի նվազում, արնահոսությունների նկատելի նվազում, սակայն առկա են նաև թերություններ ու պոտենցիալ բարդություններ, դա հետվիրահատական ցավերն են, վաղ դաշտանադադարը կամ արքանդի նեկրոզի ռիսկը եւ չմոռանալ, որ հակացուցված է այն բուժառուների համար, ովքեր հղիություն են պլանավորում։ L'autre alternative, c'est la cryomyolyse. C'est une procédure qui est en cours d'évaluation et je n'en ai pas l'expérience. En revanche, la myolyse, on en a effectué notamment à l'hôpital Femme-Mère-Enfant à Lyon. C'est une myolyse qui se fait à l'aide d'aiguilles bipolaires ou de micro-ondes. Donc, c'est pour faire de la radiofréquence. Cette myolyse est faite chez nous par radiofréquence. C'est une technique qui est minimale invasive, que l'on fait nous sous contrôle échographique.
C'est une voie donc beaucoup moins invasive, qui est efficace. Hein. Il y a une étude qui a été publiée de Hernandez dans le JMIG qui est toute récente. C'est une étude prospective qui comparait donc qui se faisait en fait. Excusez-moi, j'ai une autre visioconférence de mes collègues sympathientes qui avait pour but de vérifier l'efficacité, la sécurité, la reproductibilité avec en ayant recours à plusieurs opérateurs de centres différents. Eh bien, la sécurité a été validée. Les datas ont été collectées à 12 mois et à 24 mois, à 1 an et 2 ans. Et on a observé une diminution du volume moyen de fibrome de 65%. On a diminué la sévérité des symptômes de façon significative et le taux de complication finalement est de 5%, dont 90% de complications mineures. Եթե En խոսենք guise այլընտրանքների d'évolution, Je vais juste traduire. Եթե խոսենք այլընտրանքների մասին, առաջինը կասեմ կրիոմիոլիզը, այս միջամտությունը ուսումնասիրման փուլում է, ես ինքս որևէ տեղեկատվություն չունեմ դրա համար, ոչինչ չեմ ասի։ Միոլիզի հետ կապված շատ ենք իրականացնում բիպոլար ասեղների կամ միկրոալիքների միջոցով, օգտագործելով ռադիոհաճախականություն, տեխնիկան արդյունավետ է եւ քիչ ինվազիվ, սակայն դեռևս քիչ է գնահատված։ Անհրաժեշտ է հեշտոցային մուտքով էխոգրաֆիկ հսկողություն, պարտադիր, ռադիոհաճախականությամբ միոլիզի վերաբերյալ բավական շատ հետազոտություններ են իրականացվել, պրոսպեկտիվ ուսումնասիրություն մասնավորապես, եւ գնահատվել են կլինիկական եւ էխոգրաֆիկ տվյալները 1 տարի հետո եւ 2 տարի հետո, կարելի է ասել, որ միոմայի միջին ծավալը 65%-ով նվազում է, ախտանշանների ծանրության սանդղակն է բարելավում եւ բարդությունների տոկոսը 5-ով նվազում է։ Donc, pour conclure, les solutions médicales, elles sont encore limitées. Le Relugolix, c'est un réel progrès. Il faut encore l'évaluer, ce traitement. Les traitements mini-invasifs non chirurgicaux, eh bien, ils sont aussi en cours d'évaluation et ils semblent être efficaces. Et puis, la chirurgie garde encore une place, mais il faut bien peser le pour et le contre de cette indication chirurgicale. Եվ որպես եզրակացություն ասեմ, որ դեղորայքային լուծումները ընդհանուր առմամբ դեռևս սահմանափակ են, ռելուգոլիքսը համակցված թերապիայի մեջ խոստումնալից է թվում, ոչ վիրահատական մինիմալ ինվազիվ բուժումները զարգացման փուլում են եւ կարելի է ասել, որ վիրաբուժությունը դեռևս պահպանում է իր տեղը, ուղղակի պետք է ցուցումները մանրակրկիտ գնահատվեն։ J'espère que je vous ai éclairé sur cette question. Peut-être je peux répondre rapidement à une question si vous avez une question. Հուսով եմ, որ կարողացա ձեզ տեղեկատվություն տրամադրել, քանի որ ժամանակ չկա, ընդամենը 1 հարցի կարող եմ պատասխանել, եթե 1 հարց կա կպատասխանեմ։ Ալո, Oui. կարող եմ հարցը տալ։ Այո, բարի ձեզ, շատ շնորհակալ եմ լեկցիայի համար, դասախոսության համար։ Հարցերը շատ էին, բայց սուբմուկոզ միոմայի վերաբերյալ օրինակ 3 սանտիմետրանոց սուբմուկոզ միոմայի եւ գանգատներ չունի բոլորովին կինը, ինչպիսի տակտիկա է, ոչ մի bան չենք անում։ Il y a beaucoup de questions, mais juste une question. Déjà, elle vous remercie pour la conférence. Imaginons, c'est un fibrome sous-muqueux de 3 cm asymptomatique. Est-ce qu'on ne fait rien? Merci. Ah, bon, attends, merci. Oui. Je redis? Oui, je vous écoute. Oui. Un fibrome sous-muqueux, 3 cm asymptomatique. Quelle est la tactique? Qu'est-ce qu'on fait? Est-ce qu'on ne fait rien? Rien. On n'opère pas des images. Un fibrome, c'est bénin. On se méfie. Si le fibrome, il fait 3 cm, on peut faire un contrôle à quelques semaines, il passe à 4, à 5, il augmente de taille, c'est peut-être pas un fibrome bénin. Asymptomatique, ça veut dire qu'elle n'a pas de saignement, elle n'a pas de compression d'organes de voisinage, elle n'a pas de douleur. Donc ces 3 éléments font que c'est une patiente somme toute normale. Vous faites une échographie dans votre salle d'attente à toutes les femmes qui ont plus de 20-25 ans, la moitié vont avoir des fibromes. Ոչինչ չենք անում, միոման բարորակ է, եթե միոման 3 սանտիմետր է մի շաբաթ հետո էխո ենք արել 4 է դարձել, հետո 5, հետո 6,
ուրեմն ինքը բարորակ չէ։ Եթե ձեր սպասասրահում 25 կին կան, բոլորին էխո արեք, հաստատ կեսը միոմա կունենան, ոչ մի բան բացարձակ պետք չի անել, միգուցե պետքա մի քանի տարի հետո նորից չափել, պետք է ուղղակի սպասել, ոչինչ չանել։ Շնորհակալություն։ Merci։ On n'opère pas des images, on opère des symptômes. Որովհետև էխոգրաֆիկ պատկերը չենք վիրահատում, միայն սիմպտոմներն ենք բուժում, ասմավաստից եթե ասիմպտոմատիկա նշանակում է, որ չունի ցավեր, չունի արնահոսություն եւ հարակից օրգանների վրա ճնշում չի գործադրում։ Այո, շնորհակալություն։ Ապրեք Ça շատ։ veut dire qu'il faut Merci aussi beaucoup. rassurer les patientes. Et ce que je disais au début du propos de la présentation, parlez-leur en taille qu'elles puissent retenir. Une noisette, une noix, un abricot, une clémentine. Ces éléments sont marquants parce que les patientes, vous les rassurez. Et puis, surtout, vous allez leur dire que la plupart des fibromes sont bénins, que la plupart des femmes ont des fibromes, que l'on commence à les prendre en charge s'ils sont dans la cavité et qu'ils sont source de saignement, qui sont dans la cavité et qu'ils vont provoquer rarement, mais parfois quand même, des fausses couches, des défauts d'implantation. Donc, s'il y a un impact sur la fertilité, s'il y a des saignements, voire des douleurs, là, on les prendra en charge. Sinon, on les rassure parce que ces patientes vont avoir plusieurs avis, il va y avoir un nomadisme médical, elles vont aller voir un radiologue, puis un autre échographiste, puis une sage-femme, puis un gynéco, et puis on va leur à chaque fois les inquiéter, puis elles vont finir au bloc opératoire alors qu'il n'y a pas d'indication quand même. Փորձեք ամենակարևորը ձեր պացիենտներին հանգստացնել, ինչպես ես ասեցի դասի սկզբում, փորձեք համեմատել ինչ որ բանի հետ իրենց միոման, ասելով որ ընկույզի չափ է, որ մանդարինի չափ է կամ նարինջի չափ է, որովհետև հիմնականում պացիենտները անհանգիստ են լինում, գնում են մի ուրիշ էխոգրաֆիստի մոտ, գնում են մի ուրիշ ռադիոլոգի մոտ եւ իրենց անհանգստությունը վերջապես իրենց հասցնում է օպերացիոն սրահ, այն դեպքում, երբ որ շատ հաճախ ցուցումներ չեն լինում, դրա համար փորձեք իրենց հասկացնել, որ միոմաները հիմնականում բարորակ են լինում, որ շատ քիչ բարդություններ ունեն, հնարավոր է խորոչի ներսում լինի արնահոսություն առաջացնի կամ հազվադեպ դեպքերում առաջացնի վիժում կամ իմպլանտացիայի խնդիր, բայց 99% դեպքերում որևէ խնդիր չեն առաջացնում միոմաները։ Շնորհակալություն։ Merci. Barrierico, c'est comme ça qu'on dit, hein? Լիլիա ջան, ես ուզում եմ իմ խորի շնորհակալությունը հայտնել եւս մեկ անգամ շատ ինֆորմատիվ զեկույցի համար։ Կարծում եմ մենք ունենք պրակտիկ մանկաբարձ գինեկոլոգներ, որոնք աշխատում են նույն կերպ, սակայն լրացուցիչ ինֆորմացիան եւ նոր դեղորայքի կիրառումը մեր հանրապետությունում նոր ենք սկսել։ Elle vous remercie encore une fois pour cette conférence très intéressante et avec plein d'informations. Elle pense qu'il y a plein de gynéco-obstétriciens qui étaient connectés, qui sont en exercice et qui travaillent selon ces guides et protocoles, sauf qu'il y a l'utilisation du médicament qui arrive tout juste en Arménie et c'était très intéressant d'avoir de nouveaux renseignements. Bon, ben, je suis heureux que ça serve à nos collègues d'Arménie. Et bonne Merci beaucoup. Bonne soirée. Merci. Bonne soirée. À tout à l'heure. Merci beaucoup, professeur, pour votre présentation et merci Lilia pour la traduction. Merci beaucoup, c'était une bonne traduction. C'était très bien. Merci. Bravo Lilia. Et le prochain Bravo. cours, comme disait le professeur Philippe dans son message avant de nous quitter, sera le 10 juillet et sur les infections périnatales. Նաև ասեմ, որ հաջորդ դասը լինելու է հուլիսի 10-ին պերինատալ ինֆեկցիաների վերաբերյալ։ Լավ։